بسم الله الرحمن الرحيم. Lesson 23. Have, has. H A V E, have, have. H A S, has. Have, has. Have aibó de becolla, has aibó de homolla. Zilla niki is aiyé de homolla, are aiyé de becolla. Have, has. Tóile have, has, inor maana ki? Asé hén no hoiyúm, tún asé. Tú asé, tún asé, hílla hoóde. Añáttu asé, hítattu asé, baade bilaibáttu asé, manúicuwáttu asé, manúicuwáttu, manúicuwáttun, tú hoilé hoói, tún hoilé hoói, hotá ekkán Rohingya hotá. Tóile tún asé, tú asé, hotá ílla eriya, have, tún asé, has, tún asé, tú asé, hotá ekkán. Toi inore añára saidde ela, nombor 1 nombore, I, I mane de añí, have mane tún asé. Tóile I have, añáttun asé. I, añí, have, tún asé. A, uggúa, book, kitab. Tóile I have a book, añáttu asé uggúa kitab. We have a book, añáráttu asé uggúa kitab. You have a book. Baade he has a book, she has a book, Ahmad has a book, they have a book. Tóile añára héngori hoi faijjum. Tóile fusár luwa foillé tuttú asé né hoilé añára ere taim giya. You have. Ere ibá kellaiya, you have, tuttú asé. You have mane tuttú asé. Cúrut uggúa do diyum. Do you have, tuttú asé né, a book, uggúa kitab. Ere yó I have a book mane añáttu asé uggúa kitab. Yián uggúa do diya. Do I have a book, añáttu asé né uggúa kitab, asé né, né ekkán hoó bóle cúrut ki diyum? Do diyum. Do diyum de horé, I asé de here, you asé de here, they asé de here, diyum diya. Do you have a book? Tuttú asé né uggúa kitab? Yes, ói, I have, añáttu asé, a book, uggúa kitab. Ere ílla, ere yiántu foillá, you have, tuttú asé. Do you have, tuttú asé né? Ibá dinor moto sual ói zaibe, fusár loi dinor zaibe, question ói zaibe. Do you have a pen? Tuttú asé né uggúa kolom? No. No mane no hoódde, nái hoódde. No mane no. I don't have. Toi no hoó bóle añára ki diyum? Don't diyum. Ibá do accíla. Do not. Ílla hoilé diyum, I do not have a pen. Añáttu nái uggúa kolom. Ere do not ore baiththá gorí don't. Don't, don't. I don't have a pen. Añáttu nái uggúa kolom. Ere hoódde, we have pencils. Añáráttu asé fincól ókkol. Te ite fusár lodde, do you have pencils? Tuáñráttu asé né fincól ókkol? Ó do di ite sual ói giyé. Yián do foillé motto da, you have pencils. Tuáñráttu asé fincól ókkol ói zaibe. Ya, do you have pencils? Tuáñráttu asé né fincól ókkol? Yes, ói. We have pencils. Añáráttu asé fincól ókkol. Ere ílla, you have rulers. Tuáñráttu asé rulers, fitkaima. Te do uggúa cúrut di motto sual ói giyé. Do you have rulers? Tuáñráttu asé né fitkaima ókkol? No, no. We don't have rulers. Añáráttu nái fitkaima ókkol. Híngori cíkiyum añára. Iya, ere aiyóre hoódde mastor, sera ma mastorni hoódde ki hoó sai mastorni. They, hítara wa. Have, tún asé. They have, hítarattún asé, rulers, fitkaim ókkol. Ere fusár lodde ela, they have rulers no niya? Cúrute do di moto sual ói giyói. Do they have rulers? Hítarattú asé né fitkaim ókkol? Yes, ói. They have, hítarattún asé, rulers, fitkaim. Ere aiyóre hoódde, do they have pencils? Hítarattú asé né pencil ókkol? No, no. They don't have. Hítarattú nái pencils, pencil ókkol. Tóile añára yían híngijji buzí faijjí, macállah. Tóile have mani tún asé, has mani yó tún asé. Tóile añára aijja have cíkki diya. Sual banaile cúrute do diyum deri, has ore beci cíkaibo incállah añáráre. Aijja has ore beci no cíkai deri, cíkaibo yáre kule cíkai taré bállaiya. Tóile añára saiyum. 小小 has, ó cíkar uwa. 小小 ezzon de tálla has di duwa. 小小 has, 小小 ttún asé, a kite, ekkán gonthi. Ibáre sual goille mottor does. Accá, ere he has hoóito no ya? He has. Hítattú asé a kite, hé na? Have ká diye, inti does hoiyóre sual goille mottor, ibá sualor mazé has no aiyé, have aiyé duwa. Mane, oinno juab mara aibó de. Ó no hoóde ere yó ki no aibó? Has no aibó. Does aiyé de tálla uwa. Does or mazé s asé de uwa, es asé tálla buli, ere ar has, s diya no foribó. Have hoóde bela deri. Tóile sual goille yó have dibo diya. Does he have a kite? Hítattú asé né ekkán gonthi? Yes, ói. He has, hítattú asé, a kite, ekkán gonthi. Mimi has a doll. Mimittú asé uggúa keluna. Ere kiyólla, does she have a kite? Híbattú asé né ekkán gonthi? Does hoi duwa. Who, she asé, he asé, hom óile sual gorír cómot does diyum, bec óile do diyum. Does, ó mogor she has hoilam duwa, she r bade has aiyé duwa, híba no diyum, híbare ki banai felaiyum? Have banai felaiyum. Does she have a kite? Híbattú asé né ekkán gonthi? No, no. She doesn't. Ibá does not accíla. Not loi does loi alog alog accíl. Bazai lekí modde ki ela? Doesn't, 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 doesn't. She doesn't have. Híbattú nái a kite, ekkán gonthi. Ere ki hoó saiyum? Does the cow, C O W, cow, cow mane guru hoilam duwa, gai gurure hoó duwa. Does the cow have a tail? Guruwattu asé né ekkán lej? Ere the cow ezzon duwa, guru uggúa tolla, sual goijjé ki diye? Does di duwa, bec tulle do di duwa. Inti has ore have banai félaiba. Does aile, ki gore, does táke dóile ere ki no aiyé, has no aiyé, have aiyé duwa. Does the cow have a tail? Guruwattu asé né ekkán lej? Yes, ói, it has. Ibattu asé a tail, ekkán lej. Does it have a head? Híbattu asé né ekkán uggúa tikká? No, no, it doesn't have. Híbattu nái a head, uggúa tikká. Toh añára ere cíkar diyala, a loiyóre I loi aile hoilla foribi, yían cíkar añára diyala. Ere a loi I loi aiccé zano niya? A, H, A, I, A, I. A loi I loi aile hoilla fora fori yían cíkar de. He ar, she ar, stairs, stairs to ki ore círi re hoó duwa. Tail, lej, train, relgari, paint, painting, rong maron eri. Tóile añára yián mazé ki cíkaiyum hoilé, añára yián mazé cíkaiyé de, mani have, has. Have ar de has. Sual goille do, does. No hoilé don't, doesn't. Toi añárattú yamma ki goittó hoódde añáráre? Añára yamma ki hoiyúm? Har baade ki ki diyúm? Tóile yíano saiyúm. I baade ki aibó? Have aibó. I have a book. Añáttu asé uggúa kitab. Your baade have aibó. You have a blue shirt. Tottú asé uggúa asmani rongor bazu. He have náki has? Óde has diyúm. Kiyólla he ezon tolla. He has, ítattu asé, a pen, uggúa kolom, an, ar. She has, íbattu asé, a pencil, uggúa pensol. She baade ki? Has. We baade have náki has? Óde have eri, kiyólla we mani beci no, añára hoódde no. We have rulers, añárattu asé fitkem ókkol. She baade has náki have? Hóde has eri, she ezon no né, íba ezon. She ar de he baade has aiyé dé. She has, íbattu asé a white dress, uggúa dóla bazu. Mimi has náki have? Mimi ezon no né, nam eri. Mimi has, Mimittu asé a doll, uggúa kéluna. Cóco kiyólla íte ezon. Cóco has, Cócottu asé a kite, ekkán gónthi. Baade ere kiyólla, I have no, I ezon óileyo, yar baade have aiyé dé. I have, añáttu asé, a black hair, hala sul. Cóco and Jojo, Cóco ar de ar Jojo, tará hodún duzone, duzone óile bec no ya? Have, ki diya foribó? Have diya foribó no? Cóco ar Jojottu asé red shirts, lal bazu. The children have náki has? Hóde have diya foribó. Children hóde morotfuain, ezer fuain, beci fuain. Fuaingúnottún have asé chairs, hadira, and desks, desk ókkol. You baade ki dibo? Have. You have, tottú asé, pictures, foto ókkol, in your classroom, tor classroom or mazé. The cow has náki have? Hóde have, has eri, the cow ezon dé. The cow has, goruwattu asé, a tail, ekkán les. They have, hoór no? They mani beci dé, ítara. They have, ítarattú asé, pens, holom ókkol, and ar, pencils, pencil ókkol. Ere kiyólla ya, we have, ki diya foribó? We have, añárattu asé, books, kitab ókkol, on our desk, añárar desk or uore. Tóile añárattu yiáno ki gorá forer? Yad gorá foribó. Te incállah sobok ar uggúa cúru óibo deri. Te yiánore ki goijjum, cúndor gorí yad goijjum, Allah toufik dile.